Saka mogo, mogo, amɛfeɔ saka saka mogo, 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 amɛfeɔ saka. Yoo, minyɛmimɛi, Kpanlogo Mashi TV nyɛkwɛɔ, atsɛɔ mi George. Wɔyɛ Teshie Nii Okai We, Gɔŋ nɔ gbɛ. Nɔ ni nyɛmɔ ni wɔnyiɛ, wɔtaoɔ wɔwie yɛ wɔhela nɛɛ ni eba, ni ji COVID-19, aloo coronavirus nɛɛ. Mina minyɛmi aloo oblanyo ko fioo biɛ ni mikɛ lɛ baawie yɛ hela lɛ, wɔbaagbala mli etsɔɔ wɔ. Minyɛmi Adjei, ofainɛ tɛtɛ. Abɛ shi. Ofainɛ, wɔnyɛ lɛ efɔŋ ko, shi miitao mabi bo akɛshi, akɛɛ hela ko eba. Ni bianɛ miitao mabi akɛshi, mɛni hela ni eba? Bo miitao mabi hela, bo hela fioo. Mitsɛ, hela ni ba, minako hela yitso kɛ nane. Shi mita shi yɛ maŋ mli Teshie nɔ, ni minu akɛshi, mi artist ko ta nɔ da. Efee hela ko. Coronavirus, wɔkɛ akpɛtɛshi baawo lɛ foi, coronavirus, wɔkɛ ateku baafã lɛ yi. Kɛ amɛkɛɛ nɔ ko hu eba, atsɛɔ lɛ fertilizer jio, fertilizer jio lɛ. Otsɔ nɔ ko kɛ atsɛɔ lɛ mɛni? Fertilizer jio. Fertilizer ni akɛduɔ nu aloo mɛni? Akɛfɔɔ di. Ni jeee China wɔyɔɔ. Otaoɔ ni otsɔɔ hand sanitizer aloo to mɛni otaoɔ ni otsɔɔ? Nakai ji bɔ ni amɛtsɛɔ lɛ jio. Mi lɛ ekolɛ ni, bɔ ni nii lɛ ba lɛ hewɔ, mi hu minyɛŋ matsɛ lɛ jogbaŋŋ jio. Shi mi lɛ, fertilizer mɛni akɛfeɔ? Fertilizer jio, fertilizer akɛ ja nɔ akɛ nɔ efɔ di dani ebaanyɛ ejie nakai mmoawa ji kɛ nibii. Shi mi nɛkɛ mile akɛ jeee China yɔɔ, no hewɔ ni eba nɛɛ po lɛ, mijɛ mi-use ko eko po pɛ. Otsɔ nɔ otsɔɔ shi hand sanitizer ni akɛfɔ. Lala po ni ani na lɛ akɛshi bɛ hela ko eba. Ejaakɛ lɛ eba, hela ni kɛ lala nɛɛ dani ana nu akɛ, dani anako nɔ ko po efee nakai lala ko. Akɛɛ coronavirus, wɔkɛ akpɛtɛshi baawo lɛ foi, coronavirus, wɔkɛ ganja baawo. Bianɛ otsɔ nɔ otsɔɔ shi bɛ hela gbɛi ji coronavirus. Adɔn, bianɛ miitao mabi akɛshi, bianɛ, nɔ ni otsɔɔ, hand sanitizer ni otsɔɔ, aloo fertilizer ni otsɔɔ, mɛni akɛfeɔ pɔtɛɛ? Akɛɛ no ji ni gbeɔ mmoawa ji kɛ nibii. No hewɔ nakai fertilizer ni mitsɛ ko bɛ bɛ nako nɔ hewɔ. No hewɔ mi nɛkɛ minyɛŋ ma-use eko. Ona nɔ ni yɔɔ nɛɛ, kɛ ofɔ mi po lɛ mitsɛ, ni jeee ni minɔ ni hewɔ, mi po minyɛŋ ma-use lɛ jogbaŋŋ. Nɔ ni nyɛ bianɛ. Fertilizer nɛɛ nɔ yɛ. Kɛ mafu nɔ kɛ bo naabu jio. Nose mask otsɔɔ aloo? Nose mask jio. Mafu bi jio, mile ni ji. Ni ji. Nose mask jio, bafu bi yɛ mli lɛ. Minyɛŋ kɛ eko ebo naabu po. Oyiwaladɔŋŋ. Wɔ bianɛ akɛɛ nɔ ko yɛ ni atsɛɔ lɛ social distance. Mɛni obaanyɛ owie kɛjɛ social distance lɛ? Mi lɛ, ni kɛ atsale ji lɛ, ni awie akɛ hela lɛ tsinɔmɔ, mi nɛkɛ mile hela pɔtɛɛ ni ji. No hewɔ mi miwie akɛshi, ni coronavirus jio, virus nɛɛ, jeee phone nɔ hu ni mɛni, mina yɛ lo. No hewɔ bianɛ ni awie nɛɛ mli kɛ nibii, ni akɛɛ mɔ ko hu ekapɛtɛ. Akɛɛ kɛ lɔle wo etɛ, ewo mɛi enyɔ. Kɛ front enyɔ hu, awo mɔ ko bɛ. Shi social media jio, social media jio. Social distance. Ni atsɛɔ nɛɛ, blɔfo nɛɛ, nomɛi sɔŋŋ ni gbeɔ wɔ shi. No enɛɛmɛi, social media jio, social media jio. Wɔle enɛɛmɛi. No, ni eba lɛ akɛshi, wiemɔi komɛi ni kɛ wɔnu yɛ maŋ mli lɛ, wɔ ni wɔtara shi ni wɔyɛ ŋshɔ wɔkɛ wɔjwɛŋmɔ haa hela ji komɛi akɛshi, wɔnyɛɛɛ nu ebi yɛ nakai. No hewɔ nɛkɛ social media kɛ nibii ni atsɛɔ. Social distance. Ni no tsɔɔ ni, wɔnukpa nɛkɛ, wɔ nɛkɛ ekolɛ ni wɔnyɛ wɔtsɛ lɛ nakai. No hewɔ bɔ ni wɔtsɛɔ lɛ nakai nɔ. No hewɔ nɔ ji, sɛɛ tɛŋŋ ni maŋ ebulɛ hu eba maŋ mli ni amɛkɛɛ, amɛ ni mɛi nyɔmɔ kɛ mɛi etɛ kɛ nibii baatara shi kɛ nibii lɛ. No hewɔ wɔkɛ wɔta shi yɛ nɛkɛ social media jio, social media ni kɛ nɛkɛ nɔ ni otsɔɔ. Social distance, tsɛmɛi gɔ. Social distance. Social distance. Social distance. No ni otsɔɔ nɛɛ, ni amɛwieɔ, kɛ police baaba maŋ mli hu lɛ, mɛi pii, amɛteŋ kɛ nibii ni amɛbaa maŋ mli. No hewɔ esa ni amɛ, kɛ amɛteŋ amɛta jeep ko be mli, esa ni amɛnu amɛta mli. Koni ana. Minyɛmi nuu, oji nɔ, otao ni owie nɔ ko, otao ni otsɔɔ akɛshi, ni ji policefoi lɛ, owie amɛ social distance lɛ, wiemɔ wieɔ, aloo jeee no wiemɔ? Akɛ, ni akɛɛ nakai ni amɛbashi mli, ni amɛ nɛkɛ amɛfee tɛŋŋ kɛ nibii amɛta lɔle ko be mli. Tsɔɔ akɛ amɛtɔ mla nɔ. Ɛɛ, baa mɔ amɛtɔ mla nɔ. Ɛɛ, mɛni obaakɛɛ policefoi lɛ bianɛ? Ɛɛ? Mɛni obaakɛɛ policefoi lɛ? Bɛ fɛɛ yɛ maŋ ebulaa lɛ, kɛ afã mi kɛba maŋ mli, amɛtee shi kɛkɛ akɛ amɛba. No hewɔ mi nɛkɛ kɛ mina mijwɛŋ akɛ shi maŋ mli nitsumɔ ni. Ekɛɛ, nɛkɛ social distance ni ji o, social media. Social distance. Social distance ji o kɛ nibii ni atsɔɔ nii. Police bii amɛbo ni esa ni a-check amɛ jogbaŋŋ. Efee social. Alright. Bianɛ mabi bo sane ko, miitao mabi bo akɛ shi, ani ohe akɛ shi hela yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli lo? Mi nɛkɛ, mɛi ni atsɛɔ yɛ nakai China gbɛ kɛ London gbɛ, ajieɔ video ni wɔna. Shi Ghana nɛɛ ni akɛɛ hela nɛɛ ba. Minako akɛ shi akɛɛ mɔ ko yɛ Adegɔnɔ, aloo mɔ ko yɛ Kumasi, aloo mɔ ko yɛ nɛkɛ, ni asha lɛ video nɔ, aloo TV mli ni mina lɛ. No hewɔ mi, mibɛ sure akɛ shi hela ko eba wɔ Ghana. Ohe akɛ shi hela eba Ghana? Mihe nakai, ale akɛ. So onu akɛ shi akɛɛ hela eba. No lɛ nyɛ, eko ni mɔ ko na, mɔ ko ena jɛmɛ. No nii ni maŋbii fɛɛ wieɔ lɛ, akɛ shi mɛi komɛi kɛɛ hela yaa ŋwɛi. Ni mɛi komɛi kɛɛ hela yaa ŋwɛi. Wɔnu akɛ akɛɛ London, gbɔmɛi 2000 egbo. Wɔnu akɛ shi akɛɛ Libya, gbɔmɛi 8000 egbo. Shi wɔ Ghana nɛɛ, wɔnuko nakai, ni ashako nakai gbɔmɛi hu etsɔko. Shi nakai London gbɛ kɛ nakai Libya gbɛ kɛ UK gbɛ kɛ nibii lɛ, China gbɛ kɛ nibii, asha gbɔmɛi ni egbogboi kɛ mɛi ni hela ko mɔ maŋ mli kɛ nibii. Shi wɔ maŋ kɛɛ hela eba yɛ Ghana nɛɛ. Ni wɔnako akɛ shi akɛɛ mɛi ni egbo ni asha lɛ, ni ajie ni wɔna. No hewɔ wɔnuko nɔ ko shishi. Kɛ wɔtsu nii, aji wɔ. Wɔto wɔdaa nɔ, wɔji wɔ kɛ nibii. Ni maji lɛ fɛɛ, China gbɛ kɛ nibii lɛ fɛɛ kɛ nakai London gbɛ. Nɛkɛ hela nɛɛ ni atsɔɔ. Coronavirus ji o, Toyota fish ni eba nɛɛ. Aja shika amɛ, ni akɛɛ amɛ akɛ shi amɛ nakai lockdown. Shi wɔ Ghana nɛɛ wɔnako nakai nɔ ko naa. Kɛ akɛɛ MP ni amɛyɔɔ jio, akɛɛ assembly ni amɛyɔɔ jio, wɔleee nɔ ko. Wɔ hela nɛɛ ni eba mli nɛɛ, kɛ Ga ko bɛ tɔ mli lɛ akɛ hela ko bako wɔ yɛ Ghana. Wɔ bianɛ miitao mabi shi mɛni otaoɔ ni okɛɛ government lɛ ni efee kɛtsɔ hela nɛɛ? Wɔ bo government lɛ, president lɛ kɛ eka mli ko bɛ tɔ lɛ. Wɔ bɔ ni jeee mli ko bɛ pɛ jwɛŋmɔ, shi mli ko bɛ pɛ hu jwɛŋmɔ, mɛi pii ewie. Dani mli ko bɛ hu jwɛŋmɔ hu ni kɛwieɔ nii kɛwieɔ nii. Kɛ Ga ko bɛ tɔ lɛ, bɔ ni China bii kɛ London bii sha hela ji kɛ nibii. Mɛnɛmɛi lɛ mɔ amɛ, ni mɛnɛmɛi ni amɛgbo gbɔmɛi 7000 kɛ nibii nɛɛ. China bii amɛsha kɛba TV nɔ ni wɔna. No hewɔ wɔ Ghana nɔ, mɛi ni egbo kɛ mɛi ni hela mɔ asha koni wɔna. Koni wɔna hejɔlɛ, ejaakɛ gbɛ ni nii lɛ yaa lɛ, efee tamɔ bɛ wɔsɔŋŋ wɔmiiya wɔsɛɛ. Efee tamɔ afee mɛni? Wɔsɔŋŋ wɔmiiya wɔsɛɛ. Sɔŋŋ nyɛmiiya nyɛsɛɛ tɛŋŋ? Kɛ oya gali nɔ ayɔɔ lɛ 1 cedi, bianɛ ahɔɔ lɛ 3 cedi kɛ 5 cedi. Ni ahɔɔ lɛ 120, ahɔɔ lɛ 400,000 kɛ nibii. Ni ekolɛ ni yɛ shi ba government lɛ loo president lɛ fɛɛ, eŋmɛko nɔ ko nɔ ko nɔ yi. Shi gbɔmɔ adesa lɛ ni ekɛ mɛi tsu mɛi bii. Ni nɛkɛ padlock ji nɛɛ, ji o lock up nɛɛ ji o. Lockdown, atsɛɔ lɛ lockdown. Lockdown nɛɛ. Wɔle ni aya ni abaakɛɛ akɛ a-lock shi ni alo kɛ nibii, aloo oyɛ he ko ni abaabi akɛ o-lock shi ni alo. Shi akɛ lockdown ji o padlock eba. No mɔ yɛ mli. Gbɔmɔ te shi atsu nii, enaaa nɔ ko nɔ ko naa. MP baja shika jio, assemblyman baja shika jio. Amɛfee way miss jio. Wɔ bi ni wɔkɛ wɔna yɛ maŋ mli, wɔwie akɛ shi hela ko bako. Kɛ hela ba, asha ni wɔna tamɔ bɔ ni China bii asha ni wɔna. Otao ni otao ni asha mɛi ni hela emɔmɔ amɛ. Koni ona akɛ shi oshi mashi, ena hela. Shi wɔnyɛ oye lɛ akɛ shi, ayeɔ nɔ ko akɛ shi stigma. Because ekolɛ mɔ ko na hela hewɔ, asumɔɔɔ ni obaana mɔ. Hewɔ nɔ ni ekolɛ wɔtsɛ lɛ shi government lɛ sumɔɔɔ ni abaana mɛi ni ena hela. Ekolɛ taflatsɛ kɛ onyɛmi nuu ena hela, ni ona shi onyɛmi nuu nɛɛ ena hela, opɛtɛɛɛ lɛ. Hewɔ nɔ ni ekolɛ government lɛ tsɔɔ nɔ ko akɛ shi esumɔɔɔ ni obaana hela. Ni otaoɔ ni ona hela akɛ shi oshi mashi nɛɛ ena hela dani obaanyɛ ohe akɛ shi hela eba maŋ mli aloo mɛni. Bɛ tamɔ bɔ ni otsɔɔ, bɛ government lɛ bɛ tɔɔ wɔ fɛɛ wɔgbo. Ekɛɛ kɛ onyɛmi ko ena hela ni lɛ government lɛ sumɔɔɔ ni ona ni awie nɔ ko tsɔɔ akɛ Toyota Vitz jio, Corolla bus lɛ, etsi nɔ mɔ. Atsɛɔ lɛ coronavirus. Coronavirus nɔ ni otsɔɔ nɛɛ. Kɛ tamɔ mile akɛ minyɛmi nɛɛ ko, ni mɔ tee jɛi, mɛni bɛ lɛ we ko eko baatsɛ mi. No lɛ government lɛ bɔ sane enyɛ esha. Akɛ shi o brother mli nɛɛ, aloo sister mli nɛɛ, ena nɛkɛ hela nɛɛ ko. Ekɛ mɔ na advantage ko kɛjɛ mli, blɔfo kɛɛ advantage. Oyiwaladɔŋŋ, bianɛ wɔtao wɔmu naa. Yɛ biɛ nɛɛ mɛni ŋaawoo yɔɔ maŋbii lɛ fɛɛ? Bo lɛ, be ni onukpa bo aba akɛ shi, gbɛjelɔ naa akɛ sɛɛ ŋkɔdɔ hewɔ. Bɛ mɔ kɛ ŋaawoo baaha nyɛmimɛi fɛɛ akɛ bɛ be ni maŋ he bulɔi yɔɔ, kɛ maŋ he jwɛŋlɔi yɔɔ. Bɛ wɔ fɛɛ esa ni wɔye nɔkwɛmɔ, kwɛmɔ yɛ jeee buulufeemɔ ni. No hewɔ wɔ fɛɛ esa ni wɔnyɛ wɔ defend wɔhe. Wɔnyɛ wɔhi shi. Tamɔ bɔ ni lɛ government lɛ esumɔɔ akɛ shi wɔhi shi. Bɔ ni afee koni kɛ eshɛ oshiki fɔŋ biɛ koni wɔ fɛɛ banina wɔ. No hewɔ bɛ mi hu makɛɛ nyɛmimɛi koni nɛkɛ protection, fertilizer ji nɛkɛ, kɛ mouthpiece ji nɔ ko nɛɛ, koni wɔ fɛɛ wɔna, koni wɔ fɛɛ wɔkɛ defend wɔhe. Oyiwaladɔŋŋ. Mina mipapa ko yɛ biɛ nɛɛ, miitao mabi lɛ sane fioo yɛ nɛkɛ hela nɛɛ hewɔ. Mipapa, ofainɛ, te oyɔɔ tɛŋŋ? Nyɔŋmɔ duromɔ, miyɔɔ jogbaŋŋ. Ofainɛ, mɛni ji ogbɛi kɛ shia mli ni ojɛ? Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Laryea Godday, aloo Richland. Mijɛ Nii Bɔne Tsɛ We, ni ji shia woloŋmalɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Wɔnyiɛ lɛ fɔŋ ko, shi miitao mabi bo akɛ, hela ko eba. No ji nyiɛmɔ ni wɔnyiɛ bianɛ, miitao mabi bo nɔ ko fioo yɛ hela he. Ofainɛ, hela ni eba, ole nɔ ko, aloo ole egbɛi, aloo obaanyɛ owie nɔ ko fioo kɛjɛ hela he? Nɔ ni mile ji akɛ hela eba ni akɛtsɛɔ lɛ coronavirus, aloo COVID-19. Ni nɔ ni mina hu kɛbata bianɛ ji akɛ, mina akɛ tsofa, hela is real. Ni eyɛ. Because nii ashikpamɔ kɛjɛ nii ashikpamɔ ni wɔna tsɔɔ akɛ maŋsɛɛbii miigboi babaoo, ni ebabote maŋ nɛɛ mli, ni egbe mɛi hu babaoo, no hela lɛ mina akɛ eyɛ. Shi hela eyɛ. Obiɛ nɔ, miitao mabi bo akɛ shi, ayɛ nibii komɛi ni esa ni ofee, tamɔ bɔ ni oyɔɔ akɛ shi precautionary measures ni yɔɔ, ekolɛ obaa protect ohe yɛ nibii komɛi amli. Ole nɔ ko fioo yɛ nakai maja nibii lɛ he lo? Well, nɔ ni mile ji akɛ, kɛbata bianɛ aha wɔle akɛ hela, ehe tsofa bɛ. Ni anako hetsabaa ko ni akɛyaamɔ hela. No hewɔ akɛ measures eshwie shi ni wɔdamɔ no naa, aloo no baawa wɔ, ni wɔnyɛ wɔbaa wɔyi kɛjɛ hela nɛɛ he. Ni aha ni wɔle akɛ esa ni klɛŋklɛŋ wɔfee falefale, wɔhe atse yɛ wɔnii fɛɛ feemɔ mli. Agbɛnɛ hu lɛ, kɛji oyata nɔ ko he, nɔ fɛɛ nɔ he ni obaata, akɛni jeee bo pɛ otaa nakai nii lɛ he hewɔ, kɛ ogbe naa nɔŋŋ pɛ esa ni ofɔ odɛŋ kɛ samla, kɛ nu ni eho, jeee nu ni yɛ nɔ ko mli, shi nu ni eho. Ni akɛɛ nu ni eho lɛ bɛ, jeee doo akɛ pipe, shi obaanyɛ oyɛ nu lɛ po yɛ kɔɔpo mli ni okɛha mɔ ko. Ni beni ofɔ odɛŋ lɛ bɛ etsɔ eshwie onine nɔ. Aloo aha wɔ akɛ sanitizer ni efɛɛ he ni wɔmiiya ehi wɔ bag mli. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, mi bag kã jɛi, eko kã mli. Efɛɛ he ni mashɛ kɛ miwo mihe nɔ nɔŋŋ mikɛ eko efɔ midɛŋ. Bɔ ni afee ni akɛni anako hela he tsofa ni makɛɛ akɛ miiya Korle Bu loo LEKMA, miyakwɛ akɛ tsofa ko yɛ jɛi ni miyahe. Ni eko bɛ lɛ, gbɛ nɔ pɛ ni mi hu manyɛ matsɔ ni mikɛbaa protect mihe lɛ, esa ni mafee. Ejaakɛ gbele wa. Aha wɔle akɛ nɛkɛ nose mask nɛɛ, wɔkashi kwraa, ni no ji nɔ ni waa wɔ, bɔ ni afee ni hela akajɛ he kroko ni enyɛ ebabote wɔmli. Aha wɔle hu akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔnine akabote wɔhiŋmɛi mli, wɔgugɔ mli kɛ wɔtoi mli loo wɔdaaŋ. Ejaakɛ no ji, let's say, the door to the human body. No ji shinaa ni boteɔ gbɔmɔtso lɛ mli. No hewɔ kɛ eko yɔɔ odɛŋ ni enyɛ ebote nɛkɛ hei nɛɛ fɛɛ, ehaa ni onaa hela. Hewɔ nibii ni mile ni. Oyiwaladɔŋŋ, owie jogbaŋŋ. Miitao mabi bo wiemɔ kome dani wɔmu wɔwiemɔ nɔ. Owie nɔ ko kɛtsɔ sanitizer kɛ dɛŋfɔmɔ kɛ nibii ni obaafee nɔ ko protect ohe. Awie nɔ ko akɛ shi, blɔfo kɛɛ nɔ ko akɛ shi social distance. Miitao mabi bo akɛ shi, social distance lɛ, te onuɔ shishi ehaa tɛŋŋ? Minuɔ shishi akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkɛ wɔhe akapɛtɛpɛtɛ. Kɛ oyɛ he ko lɛ, yɛ gbɛjianɔtoo naa, mikɛ bo po shi ni wɔta wɔmiito mla. Ejaakɛ wɔ po lɛ wɔpɛtɛ mɔ. Ni atsɔɔ akɛ kɛji wɔmiipɛtɛ, ekɛ naagba baaba. No at least wɔha wɔhe 2 meters. 2 meters lɛ, tamɔ, eboteɔ mli tamɔ, minu akɛ 6 feet or so. Wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ tsa shi nakai mla wɔyeee nɔ. Nyɛ, mina nɔ ko yɛ Teshie ni ayafu mɔ ko, ni ashi kpaa. Oblahii ni abua he naa pii ni ashi kpaa. And I was like, mibi mihe akɛ mɛni afeɔ nɛɛ? Ani wɔmiisusu akɛ nɔ ni government lɛ wieɔ lɛ amale? Wɔmiisusu akɛ agba wɔnaa. Wɔmiisusu akɛ akɛɛ wɔ nɔ ko ni bɛ mli lo. Akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkɛ wɔhe akafɔ pɛtɛmɔ. No hewɔ ni awo ŋaa akɛ, kɛji mɔ ko gbo lɛ, kɛ wɔmɛi eba yara aahu lɛ, efee mɛi 25. 25 lɛ, ni tsɔɔ mi akɛ, he ko ni mɛi tamɔ 300 baanyɛ atara, akɛ mɛi 25 baaya. Ni tsɔɔ mi akɛ atara shi lɛ, abɔ mɔdɛŋ ni gbɛ akamɔ mli, bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔwa wɔhe. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ ŋmɛnɛ, no baatsɔɔ akɛ hela wɔmiifee ni eya, loo wɔmiifee ni ehi shi. Ɛhɛɛ, wɔ social distance lɛ nɔ ni mile yɛ he nɛ. Alright, no, bianɛ wɔbaabu wɔwiemɔ naa. Okay, minyɛmimɛi, Kpalego Mashi, ni amli nɔ wɔyɔɔ, wɔkɛ wɔwiemɔ ba naagbee. Miitao mabi mipapa sane fioo ko kɛtsɔ hela nɛɛ akɛ shi, emu naa eha wɔ koni wɔbi lɛ akɛ shi. Mipapa, bianɛ miitao mabi bo akɛ shi, mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha maŋbii lɛ, aloo onyɛmimɛi? Yoo, miŋaawoo pɛ ji akɛ, tamɔ miwie kɛtsɔ hiɛ, hela eyɛ, ni anako he tsabaa. Hela, tsofa ko bɛ he ko ni akɛɛ ahɔɔ, ni no hewɔ kɛ wɔwo foi lɛ, wɔbaanyɛ wɔha he ni ekamɔmɔ wɔ. No hewɔ akɛni eyɛ, makpa minyɛmimɛi kɛ miwekumɛi kɛ minanemɛi fɛɛ fai akɛ measures ni akɛshwie shi ni aye nɔ, bɔ ni afee ni hela anyɛ aba shi ni ekamɔmɔ wɔ. Wɔbɔ mɔdɛŋ koni wɔbo toi. Daa gbi lɛ, wɔdefɔmɔ nɛɛ, wɔ sanitizer nɛɛ, wɔ nose mask nɛɛ, kɛ social distance, no ji oti ni kɛji wɔmiifee lɛ, ehaa ni wɔna hela eko. Miikpa fai akɛ wɔye nɔ. Nɔ ni mina yɛ, wɔsumɔɔ oo, wɔsumɔɔɔ oo, eba. Nɔ ko nɔ ko bɛ ni eyɛ shishijee ni ebɛ naagbee. Ebaaya kɛ̃. Shi wɔsɔlea akɛ be ni ekɛyaa, mɛi ni baafee victims, aloo hela baanyiɛ amɛnɔ, loo amɛbaatsɔ hela nɛɛ baaha ni amɛya, wɔkafata he. Wɔnyɛ wɔhi shi ni wɔna wala. Miikpa mɔ fɛɛ mɔ fai ni wɔbo nɛkɛ wiemɔ nɛɛ toi, bɔ ni afee ni wala kɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ afee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Wɔkɛmiifee shwɛmɔ tsɔ, miikpa fai, wɔjie shwɛmɔ yɛ mli. Miŋaawoo fioo ni yɔɔ kɛha mimaŋ Teshie bii, kɛ Ga-Dangme bii, kɛ Ghana fɛɛ nɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Coronavirus. The coronavirus.